Hola mis valientes, yo soy la Vale. Hoy les tengo una sorpresa. Gracias a Chiverías tengo un kit de slime. Vamos a ver qué hay en esta caja. ¿Qué será? Bueno, vamos a abrirlo. Las instrucciones. Goma. Activador. Nuestra escarcha. Nuestras bolitas de plumafón. Nuestros palitos para mezclar. Y nuestro recipiente. Bueno, ahora sí lo vamos a preparar. Pero antes de eso me voy a cambiar. Ya estoy preparada. Ahora sí, vamos a hacer el slime. Preparación, mezcla. Ponemos goma. Le ponemos toda la goma. Ya no quedó nada, queda vacío. Segundo, pintura. Ahora vamos a mezclar. Le ponemos la escarcha y removemos. Ahora le ponemos la bolita. Ponemos activador. Ponemos gota hasta que se vaya despegando en el base. Estamos removiendo, ya está cogiendo punto, miren. Ahora sí, colocamos un poquito de activador en las manos. Y ahora sí, cogemos el slime. Luego de esperar un rato, ya tenemos nuestro slime. Muchas gracias, Chivería.